Byenveni. Ozordi dan topik konversasyon, mon annan plezir pour akey de manm Lasosyasyon Travayer Sosyal, sa i Stephen Robert avek George Nisset, ki zot dabor ti de ansyen travayer, zot ti de travayer sosyal, me zot in kite dan sa profesyon, me zot in form Lasosyasyon Travayer Sosyal. Byenveni dan progranm Stephen ek George. Dabor, konman zot sava pour sa Lendi? Tre byen, mersi. Byen. Byen pas wikenn? Ya. OK. OK, Stephen avek George, nou war en lasosyasyon travayer sosyal ki formen. Lekel dabor ki'n vin avek sa lide pour zot form sa lasosyasyon? E petet dir nou lekel bann manm ki lo sa lasosyasyon dabor. OK. All right. Lasosyasyon ti ganny formen 2015. E in ganny... Ah, en pe letan zot la zot. Yes. Zot in trankil? Pa vreman trankil, nou ti pe anmas nou lenformasyon, nou ti pe fer en pe resers. Dakor. OK. E 2015, lasosyasyon in ganny formen akoz, parey ou pe dir, bokou problenm, bokou konplent. E menm bann social worker osi pe, ki zot ti pe pas dan bann sitiasyon, zot pe konplent, ou konnen? Prezan nou'n zwenn ansanm, nou dir, why not? Annou form en lasosyasyon. Nou a met profesyon en pti pe devan, nou a gete ki mannyer nou kapab kontribye nou osi. E menm devlop profesyon, fer li en pti pe pli solid. OK? Parey bann lezot profesyon, tou zot annan zot lasosyasyon, zot devlope serten bann standar, bann keksoz parey, be nou, nou ti napa tousala. OK. Prezan nou anvi kontribye dan domenn parey. Fer profesyon en pti pe pli solid. Anmenn bann social worker, ansyen, bann ki'n kite, OK? Bann ki deza dan servis. Annou zwenn ansanm, annou gete kwa ki nou kapab fer. Be dabor, zot menm zot, zot ti deza dan sa profesyon, akoz zot ti arete? Mon konnen Stephen ti kot probasyon a serten moman. Yes. E George osi ti kot probasyon? Yes, yes. Kwa ki'n fer zot, I pa vreman, nou pa dan profesyon, nou dan profesyon nou. I zis selman nou dan lot lorganizasyon. OK. OK? Profesyon, once ki ou'n antre ladan, ou'n train, ou still reste ladan. Be akoz zot pa kot zot ti konmanse la, par egzanp, si kot probasyon nou annan nou problenm, nou vin war George oubyen Stephen. Ki'n arive ki zot dir be nou nepli anvi donn nou servis laba kot nou'n konmanse, ki'n arive vreman? Oubyen petet kwa ki zot pa'n dakor ki'n fer zot sorti? Anfen, i annan plizyer rezon, me selman parey George in dir, once ki ou en travayer sosyal, ou reste en travayer sosyal. Petet sa ki ou pe esey anmenn devan nide, i pa zis ou nide personnel, me letan ou pe gete lezot nide, kekfwa ti ava anmenn en diferans, ou santi pour dir, as if ou pe bit ou latet ek miray, ou konpran? Konmsi malgre ki zot in war bann problenm ki zot met devan, pa'n zanmen ganny ekoute. I pa neseserman pa'n zanmen ganny ekoute li, me selman ou war ou pe tourn an ron, zis keksoz i la, i statik, i pa bouze, ou konpran? Prezan ou santi pour dir, be sa servis ki ou anvi kontribye, sa kontribisyon ki ou anvi fer, ou war ou paralize la. E letan ou war lezot louvertir kot ou kapab donnen, so, ou konnen, i en kontinite ki ou pe fer, sa ki ou'n deza konmans fer, me selman ou war en loportinite kot ou kapab donn en pli bon input, so ou bezwen bouze. Ou konpran? I koumsa sa. Be lekel bann lezot dimoun ki lo zot komite, lo zot lasosyasyon, dizon? Well, nou lasosyasyon, parey George in dir, en keksoz ki kekfwa George pa'n azoute. Ler nou ti form sa lasosyasyon la, ti deza annan en lasosyasyon social work ki ti la, social worker. OK? Me selman rezon akoz nou ti deside pour form sa lasosyasyon, akoz letan nou ti pe get sa lasosyasyon ki ti la, deza egzistan, egziste, dimoun ki ti form parti sa, mazorite bann social worker, letan ou gete kwa ki sa lasosyasyon pe anmennen pour, an term zot, pour ankadre zot e pour sey anmenn zot pli devan, napa nanryen ki ti pe ganny fer. Ti zis plito la dormant. E nou, nou ti santi pour dir, be travayer sosyal napa en lavwa. I napa en lavwa. Kantite problenm sosyal ki pe anvair pei, travayer sosyal napa en lavwa pour li kapab avans devan. Nou pe war, nou pe lager en lager kot ou tande servis sosyal dan son sa i pe fer tel awareness, me selman i minim, OK? Bann lezot lazans ki pe eseye zot osi, i napa sa lenpak, si ou le, ou konpran? Travay ki pe fer sakenn dan son pti gin, napa lenpak. Me se en lasosyasyon ki pou kapab, ou pa kapab fie zis lo servis sosyal oubyen tel, ou konnen, landrwa travay, NCC, etsetera. Ou bezwen en lasosyasyon kot i annan en lavwa komen pour deal ek problenm. Me ti napa sa. Se sa rezon ki nou, nou ti deside George ti zwenn mwan, menm mon pa ti pe travay avek probasyon sa letan, mon ti'n transfer, mon ti kot Tribinal Lafanmir, me selman mon ti pe still fer louvraz ki annan pour fer avek sosyal. E nou'n koze, i dir mwan i annan sa lide, mon dir li, be wi, let's go forward. E la nou'n konmans kontakte enn de bann lezot social workers ki dan sistenm zot menm, savedir ki pe travay dan servis sosyal, e bann lezot ki'n kit profesyon, i pe fer lezot louvraz. Nou dir, be annou zwenn, nou a diskit sa lide, nou a gete ki come out of sa. E tou dimoun in abitye, nou dir, be ok, let's go for it. Konmsi nou fer en lasosyasyon. E from la, nou'n konmans fer en pti pe resers lo lasosyasyon social work atraver lemonn li menm, sirtou bann small island parey nou menm. E nou'n come up avek en keksoz ki nou krwar i pou aplikab pour nou pei, pour Sesel. Se from la ki nou'n debite nou, konpran? Parey George i dir ou, 2015 ki nou'n lanse. Nou'n lans, nou ti ankor dan lanfans, si ou le, nou lasosyasyon, dan sa letan. War, en pti group dimoun, parey nou dir, en dizenn, kenzenn nou, e seta ki ti eparpiye, nou ti napa vreman en landrwa konmsi pour nou zwenn, nou ti pe partaz lofis, par egzanp, mwan, erezman, mon landrwa travay ti aksepte ki mon pe meet avek mon bann dimoun dan mon landrwa travay apre ler, you see. So, i bann keksoz ki nou ti konmans dousman, e la nou konmans fer resers ki bann area dan social work ki nou anvi targete. Ou konpran? E nou'n swazir en area, mon a les George koz lo la. E avan George al lo la, mon ti'n demann zot petet kwa ki bann difikilte ki'n fer zot sorti dan sistenm kot zot ti ete avan. E mon annan en dimoun ki'n text, i demann zot pour koz fran, zot eksplike konmsi, si Sesel fran, kwa ki zot, ki ti vreman problenm, ki zot santi zot nepli kapab donn zot servis kot zot ti konmanse, mon kapab dir dan gouvernman. E si zot anvi petet ganny sipor Sesel an antye, si oule, sa i en text ki en dimoun in anvoye bomaten. Byensir dimoun i konsernen avek bann problenm sosyal, e nou ti a kontan annan bann travayer sosyal ki annan pouvwar, parey mon dir ki si zanmen mon annan en problenm, mon vin kot en travayer sosyal, mon konnen mon case pou ganny deal avek, i pou ganny rezoud. Mon pa dir zot, zot gard, me selman ki zot donn zot serten pouvwar pour zot kapab travay san lafreyer, konnen sa ki nou pou fer, nou pou ganny, nou pou reisi. Zisteman, dimoun i demann zot, ki bann problenm konmsi ki zot in santi i annan zot aktyelman dan sistenm? Anyway, mwan pour mwan, mon bouze in plito for mobilite. Konnen? Mon al training, mon al study, mon tournen, mon santi mon anvi train sa bann dimoun ki fer sa travay sosyal, e mon met mon lentere ladan. E problenm i konpleks li, dan gouvernman ouswa dan sosyete. Mon kapab dir napa striktir, napa servis, e ler mon pe dir napa striktir, i napa striktir osi ki get social worker. Si nou war bokou social worker pe kite. I annan burnout, zot fatige, me selman i napa sa bout, kot zot ganny sa bout pour ganny sa supervision, sa led li menm, who care for the carers, nou kapab dir. E sa i en kantite, e resers in montre partou dan lemonn i koumsa. Ler napa servis, par egzanp, ou travay ek en dimoun, ou pa kapab fer zis counselling, i bezwen lezot servis ki ou kapab link li avek. Me si napa, toulezour ou pou vini, ou pou koz ek li. Nanryen pa pou sanze. We need more service pour nou kapab... Savedir, petet, dizon pour zot travay annan plis efikasite, zot bezwen, zot travayer sosyal, zot bezwen, par egzanp, si zot bezwen sipor lapolis, i bezwen la, oubyen bann, petet, mon pa konnen, bann avoka, bann keksoz koumsa. E byen koordinen tou. I pa zis nou bezwen, i bezwen koordinen tou. Zot tou bezwen koz menm langaz. Yes, yes. Ok. Bezwen konn fer lanket, tou sa. Yes, tou sa la. Yeah. Ok, ok. Be depi ler ki zot in formen, kwa ki zot in fer, zot asosyasyon, ki sa bann ki ti la oparavan pa'n fer? Well, nou ki nou'n fer ler nou'n konmanse, nou'n target en group popilasyon pour nou konmans lo la. Kot nou pe dir bann zenn marmay ki annan konfli avek lalwa, ki nou apel sa juvenile. Ok? Bann delenkan, non? Bann delenkan, parey nou dir. Me selman nou bezwen resanz sa term ankor, en. Akoz delenkan konmsi en pti pe mal, en? Yes. Ok? Ki'n arive, nou'n fer en pti survey dan National Day, 2016, non? 16, yeah. Nou ti fer en pti survey, rod en pe lopinyon piblik about sa group zenn. E apre nou'n fer de forum baze lo la. E ki nou rod bann evidence-based research ki koz lo juvenile, ki bann progranm ki nou kapab enplimante. E nou menm prezant sa, nou'n fer en rapor, tou kot nou'n prezant li serten landrwa. E la nou'n santi ki i bezwen annan plis travay pour fer ek sa bann dimoun. Akoz i annan kantite manrmay pa pe lekol. Ki zot pe fer? I annan kantite manrmay ki, parey nou pe dir, juvenile, ki annan case ankour, be napa servis pour zot. Swa zot ganny kondannen, and that's it. So, napa lezot servis ankor. Eski nou pou zis pran tou sa bann blanm, anvoy lo zot, anvoy zot prizon, ouswa dan Swa met zot dan kaso Perseverance. Perseverance. So, nou bezwen kree bann servis pour get zot. Konmsi aktyelman la, i annan bokou bann zenn ki zot konnen pa dan lekol, i annan osi ki paran in rezete, i annan ki dan, pe ganny care avek lapolis osi. Yeah. Savedir, sa ki nou pe vwar deor, ki zot pe vwar andan, pour zot i pli konpleks sa ki nou pe vwar, konmdir nou pe reste la, se bann zanfan lo bisiklet, pe fer son dezord, son whatever. Yes. Selman zot andan, zot annan plis keksoz ki pli grav, ki zot santi pa pe ganny adrese. Yes. Zot annan lafreyer pour nou, petet, nou fitir? Mon krwar nou tou nou devret annan lafreyer. So, dan 10 an ki mannyer nou ekspekte nou sosyete i ete, si nou pa pe adres bann keksoz la? Be, kwa ki fer zot krwar pour dir, si ou le, nou ti la, nou santi pour dir ti napa en striktir, byen si nou ti annan nou konsern, nou ti anvoy devan, pa ti ganny ekoute. Ozordi nou'n sorti dan sistenm, nou form en lasosyasyon, nou pe travay avek bann menm dimoun ki ti la. Kwa ki fer ou krwar pour dir prezan i pou ganny ekoute e pou ganny adrese? You know, i fason fer li, ki nou, parey nou pe dir, i pa en travay ki zis lasosyasyon pour fer li tousel sa. Pareyman, i pa en travay ki letan nou ti pe travay dan sistenm, dan servis sosyal, i pa en travay ki nou ti ekspekte zis servis sosyal ki pou kapab fer li. Parey mon fek dir taler, i en travay ki ou bezwen annan diferan stakeholders sa. Akoz mon rapel, letan mon ti zwenn probasyon, sa bann letan, probasyon ti annan en stati. Nationally, probasyon ti annan en status. Ou konpran? Be gradyelman, sa in deklinen. Ozordi, ler ou koz probasyon, tre pe dimoun i konnen ki vreman servis probasyon i ofer. Be lontan, probasyon ti egal, ti annan sa legalite, letan ou koz probasyon, servis probasyon ek servis sosyal la, ti annan sa, i ti lo sa menm bracket, si ou le. Ou konpran? Dimoun ti annan lafreyer. Egzakteman. Probasyon ti annan sa dan distrik, dan kominote, partou, i ti annan sa input. Ou konpran? Be i malere ki sa servis gradyelman in ganny deklinen akoz ou santi napa sa involvement dan sistenm li menm, i napa sa involvement vreman for avek lakominote, avek bann lezot stakeholders, konmsi ki i annan keksoz pour fer avek legliz, avek, ou konpran? Ou tann sa zis par rafal, konmsi ki letan i annan en keksoz, ou tande pour dir la i annan tel involvement dan aktivite avek tel NGO, oubyen, konpran? Be mon santi pour dir sa travay i en travay ki ti merite ki nou form sa lasosyasyon. E prezan ou'n demande ki sa ki fer nou krwar nou pou kapab fer en diferans, akoz nou pe al travay avek menm popilasyon, menm dimoun. Menm dimoun, si ou le. Wi, menm dimoun. Bon, parey mon dir, i lafason fer. Nou, nou pa krwar pour dir nou lasosyasyon pou fer sa diferans li tousel. Se sa ki nou, nou anvi reserse e involve dimoun, involve gouvernman. Nou pa anvi travay an izolasyon, nou. Ou konpran? Involve servis sosyal, involve tou sa bann stakeholders ki annan input, e nou met devan zot ki sa ki nou, nou'n dekouver. Konpran? E ki nou, nou vizyon, ki sa ki nou, nou krwar i fason ki the way forward si nou anvi anmenn en sanzman. Konpran? Me selman Barbara, social work i pa zis servis sosyal li avek probasyon. Social work i eparpiye partou li. Me selman parey nou Sesel, nou krwar si ou en social worker ou bezwen pe travay kot servis sosyal ouswa kot probasyon. Diferan NGOs, diferan bann lezot servis, menm bann lizin i anploy social worker. Dan lekol, partou. So, nou, nou pe regroup tou sa bann dimoun pour nou gete ki mannyer nou kapab met keksoz ater. So, yeah, sa en pti pe. Me selman still letan ou pou met keksoz lo nivo nasyonal, ou pou bezwen go back kot, dizon, mwan mon ti ansarz ou, George, mwan, letan ou'n travay, malgre ki ou, George, ou'n fer sorti ou konsern, mwan mon pa'n pare pour ekoute akoz George ki'n dir mwan. So, mon nide ki bon, pa nide George. Letan ou form sa lasosyasyon, mon war George in form sa lasosyasyon, i pou bezwen return back kot mwan, mon pou montre li pour dir mwan, mon pa pou ekout li. Konmsi ki mannyer ou pou al sanz mindset sa bann dimoun ki ou ti la, ki ti la, Petet mon mazinen sa i zot lobstak akoz si ou'n kite, mon kit ansarz ou, be se petet annan endirekteman annan serten keksoz ki nou pa'n tonm dakor nou de. Prezan la ki mannyer ou pou kapab vin kot mwan pour sanz mon lespri, mon panse, pour dir annou fer li dan sa fason, petet lafason ki ou pe fer la pa pe marse. En keksoz premye ki mon pou dir ou, nou en profesyon. As a profession, nou bezwen train, nou annan training ki nou fer. E letan ou regroup tou bann dimoun ki profesyonnel dan sa domenn, ou bezwen ekout lavwa profesyonnel dan domenn. E nou, nou pou fer fason ki nou pou bezwen filtre partou. E social work en political profession li. Politikman, nou pou advocate, nou pou challenge kot i mal, nou pou critical kot i mal. E mon konnen kantite dimoun deor i pare pour vin ed nou. Me selman zot pa'n trouv sa platform oparavan, be la i annan en platform, nenport ki ki kapab anvi vin kontribye. Par egzanp, dan lasosyasyon i annan counselor. I annan bann dimoun ki counselor ki dan nou lasosyasyon. Pa vreman train konman social worker, zot counselor, i annan bann lezot dimoun ki pe join nou dan lasosyasyon. Mon pe pran en call la, letan ou pe koz avek mwan, George. Avan ki mon bliye, petet pour mon donn ou konsern. I annan de dimoun ki'n call, i annan enn, i dir pour dir i annan en zanfan 16 an, i pe plere, i annan en zanfan 16 an ki pe ganny bokou problenm avek. Petet zot konman sa lasosyasyon ki mannyer zot kapab ed li, sa paran, oubyen ed bann ka koumsa, akoz petet si in al bann lezot laport, napa nanryen ki'n ganny fer pour kapab adres problenm son zanfan. E i annan enn i dir krwar pour dir si zot lasosyasyon i debout for, zot pou kapab fer pli bon travay ki an se moman Minister Sosyal pe fer. E konsern ankor, se ki eski zot pe mazinen osi dan lasosyete adres bann paran, akoz bokou dimoun i dir, si nou annan bann zanfan ki pe mal konport zot, se ankor paran ki napa legzanp, paran i bwar, i fimen, e zanfan pe, nou kapab dir pe swiv sa bann move legzanp. Eski zot osi, zot lasosyasyon pe mazinen pour adres sa bann konsern dan kominote avan al petet lo nivo, mon konnen mwan, gouvernman, nivo minister? Well, enn nou prensip se kominote, nou pe target kominote, akoz nou krwar ki kominote ki own sa bann problenm ki nou annan. Pa vreman gouvernman. Nou menm nou dan kominote, mon krwar ki own sa bann problenm. E enn nou target se kominote menm. OK? Me selman nou bezwen lobby bann lezot lenstitisyon pour nou travay ansanm. Akoz i annan kantite lezot NGO ki pe fer bann pti travay. Me nou anvi sa kordinasyon, nou anvi anmenn tou dimoun on board pour nou kapab fer pli bon travay. La se sa ki pe fer pour li, ou konpran? Se sa ki... Be i annan ki dir initil konmela ou annan ou zanfan, oubyen ou annan en sitiasyon, ou anmenn kot sosyal, par egzanp, mon annan mon zanfan ki pe donn mwan problenm, mon anmenn kot sosyal akoz zanfan ki pou ganny rezon, zot toultan tant pour donn zanfan rezon. Byen rar paran, malgre ki i annan, vre i annan ki mal konport zot, me i annan paran osi ki devoue pour son zanfan, e sistenm i ete konmela pa bat zanfan, pa pini zot, pa isi, pa laba. Alors, tou sa ki zanfan i fer i byen, malgre ki i pou fer sa ki anvi kot son paran, initil kot sosyal akoz i pe ganny tou rezon. Eski zot krwar sa i en konsern, e si wi, ki mannyer zot pou adres sa? Well, i en konsern, definitivman, Barbara, i en konsern. E la, si ou pou al dan sours sa problenm, ou pou war se akoz bokou paran i mank lenformasyon. Lenformasyon ki pa pe ariv kot zot, pour zot konpran kler ki i pa zis letan sa paran in vini, ou pou dir li, pou dir, be non, parey ou'n dir taler, ou'n mansyonnen taler, ki drwa zanfan i bezwen ganny respekte. Wi, drwa zanfan i bezwen ganny respekte, but at the same time, sa paran li menm li, ou bezwen empower li avek, i annan son responsabilite konman sa paran, i annan son skill, i annan sa bann, si ou le, sa labaz pour li kapab sov son zanfan, fer grandi son zanfan, elve son zanfan. Me selman i annan bann lezot lenformasyon ankor ki sa paran i manke, ki i konn letan, zisteman, swa i vin kot sosyal, parey ou dir, kot i ganny zis tor, i pa ganny rezon. Ou konpran? I santi i ganny tor akoz i annan lenformasyon ki i ti'n devret konnen depi avan, i ti'n devret ganny sa lenformasyon depi way before, me i pa'n ganny sa lenformasyon. Ou konpran? Akoz i napa sa ankor, sa striktir kot paran i ganny byen formen. Nou pei pe devlope, i pa parey 15 an, 20 an pase letan en paran ti pe elve son zanfan, i ti annan, parey nou'n mansyonnen taler, an deor, extended families ki pe siporte, pe siport sa paran ek son zanfan. Ozordi nou, byen rar, si i annan extended family, i tre minim, i tre ptigin. Ou konpran? Be avek sa kantite evolisyon ki annan dan pei, nou konnen pour dir, konmela nou pe koz global village, lemonn i en global village. Ou konpran? Be global village i vin avek son kantite, I mean, bann challenges ki'n vin avek. Be nou, ki nou'n fer pour nou fer nou dimoun osi sirmont bann diferan fakter ki annan pour nou kapab met nou azour avek sa challenges ki annan. Nou pa'n fer sa nou. Konpran? E sa i enn bann rezon akoz ki ou war bann paran i santi letan zot vin devan servis sosyal, si zot pe santi pour dir zot pa pe ganny rezon, zis zanfan ki ganny rezon. Me petet ou krwar i en bon fason fer. Par egzanp, mwan dan mon zanfan, mon annan en problenm ki, par egzanp, dizon mon vin kot zot, devan mwan ou donn sa zanfan rezon, oubyen devan sa zanfan ou donn mwan rezon. Eski ou krwar i en bon fason pour rezoud sa problenm? Definitivman non. Be akoz ou fer li koumsa? Well, akoz fer li koumsa, mon pa pou kapab reponn ou. Akoz si nou anvi rezoud en problenm, ou pa pou kapab devan en paran, devan en zanfan, donn mwan rezon, donn mon piti tor, oubyen donn mon piti rezon, donn mwan tor. Nou bezwen meet kanmarad halfway la, rezoud sa problenm la, napa personn ki annan rezon, i annan pour nou rezoud sa problenm. E dan training ki social worker i gannyen, zot konnen sa. Egzakteman. I pa en keksoz, ou konpran, i form par training kot sa bann kalite keksoz pa ganny fer. Ok? Me selman i pli konpleks ki sa. I pa zis vreman senp, parey Steven pe dir. Sa ledikasyon ki nou devret pe donnen, i manke bokou, ledikasyon. Prezan paran i santi zot ganny blanmen pour tou keksoz. I mank sa ledikasyon ki nou pa'n donnen, mon kapab dir. E sa i en keksoz osi ki nou anvi adrese konman lasosyasyon. Sa ledikasyon, akoz, parey mon dir, travayer sosyal, son manda li se pour defann drwa imen avek social justice. So, si i annan labi, e pour bann dimoun ki vilnerab osi, i ganny sa proteksyon. E si i annan labi, nou against sa bann keksoz konman en travayer dan sa domenn. Ok, nou pou pran en pe teks la, en. Mon annan en dimoun dabor ki dir, bonzour tou dimoun, bonzour msye e madanm. Lasosyasyon Travayer Sosyal, si depi 2015 zot la, eski zot annan anrezistre ek rezistrar, eski zot endepandan? Ki zot term of reference, lekel ki kalifye konman en manm? E apre, mon annan dimoun ki dir, demann sa de msye kwa ki zot pou anmennen an plis ki zot pa ti kapab delivre letan zot ti dan gouvernman, e kwa ki zot priyorite, eski zot pou an kolaborasyon avek gouvernman? Ok. Nou pran de teks touzour, apre nou ava pran lezot. Ok, mon a reponn sa dernyen bout, George a reponn sa enn premye. Ok, sa enn dernyen, sa ki mwan mon kapab dir lo la, se enn, ki sa ki fer nou krwar pour dir nou pou kapab fer en keksoz diferan, la ki nou pa dan sistenm, se akoz letan ou pe travay, parey letan mon ti pe travay dan servis sosyal li menm. Kanmenm i annan bokou keksoz ki ou anmennen, ou santi nouvo nide, ou anmennen, ou santi pour dir sa keksoz i pe zis tourn an ron, i pa pe ganny fer. I annan keksoz, i annan tre pe keksoz ki ou kapab fer, ou konpran? Me letan ou an deor la, parey nou lasosyasyon, i en lasosyasyon ki pa afilye avek okenn minister, avek okenn, ni gouvernman. Nou en lasosyasyon ki endepandan. E lafason ki nou pe fer nou travay, ou'n dir taler pour dir si en konparezon ou ti pe travay la, sa menm dimoun ki ti ansarz ou, ki mannyer ou pou kapab sanz son lespri la? I annan fason ki nou pou fer li. Wi, nou pa pou sanz son lespri, pou sanz son lespri li menm li. Parski nou pa pe get zis li la konman sa dimoun ki nou pou adrese. Nou annan medya, nou annan bann diferan lezot lazans kot bann diferan stakeholders, kot parey si nou pe fer en forum, par egzanp. George in mansyonn nou forum taler. Nou annan forum kot nou, letan nou'n prezant nou juvenile research ki nou ti fer, kot nou'n envit diferan stakeholders ki'n vini. E nou'n koz lo la, nou'n demann zot zot pwennvi, zisteman la, i ti en moman kot i ti fer nou santi nou for. Akoz nou santi pour dir nou annan lafors, nou annan bann dimoun kot nou kapab, nou annan bann diferan landrwa kot nou pou kapab apiye. Ou konpran? Ozordi nou pa pe get sa ki pe ansarz, ki annan sa minis or son PS, ki annan sa portfolio social work. Nou pa pe get zot konman zot sa sel lafors konmsi ki nou bezwen al kot zot pour sa. Wi, zot sa lafors, Me selman, si nou, nou pa kapab convince zot pour sanze, i annan bann lezot sa. Akoz nou, nou enterese avek pei nou. Nou pa enterese avek ni minister, ni sa nou. Byensir, nou take zot on board akoz zot, zot annan sa rol prensipal. Nou respe zot e nou donn zot tou nou sipor. Nou travay ek zot, nou pa pou travay an izolasyon avek zot. Me selman, when it comes to, konmsi pour dir, si ou pa le ekoute. Wi, si ou pa le ekoute, nou pa pou lager ek sa nou. I annan diferan avenue. Lontan ou pa ti pou kapab al lo medya pour ou dir sa ki ou anvi. Ou konpran? Si ou pe travay dan sistenm. Be nou, lasosyasyon ki deor, sa lasosyasyon ki'n la avan, most of the time, most of sa bann dimoun ki ti la depi zot chairman, i bann dimoun ki ti dan servis, ki ti avek servis sosyal. Mon pa dir zot pa kapab koze, me selman mon pe fer ou war ki mannyer nou, nou diferan, ki mannyer nou annan lafors diferan pour nou kapab fer keksoz otreman. Ou konpran? E sa, George, akoz Rezistra, si zot anrezistre. Well, nou anrezistre, nou manm CEPS as well. OK. E pour kontinyen lo sa ki Steven pe dir. Eski zot endepandan? Nou endepandan, wi. E ki nou, nou pe dir, nou pe dir pa nou ki pou fer zis sa travay. Nou, nou pe dir dimoun, zot bann perspektiv, zot bann lide, vini, vin met ater. So, i pa en keksoz ki, parey sa kestyon pe demande ki nou ki nou pou fer diferan. Ler nou pe dir nou, nou pe involve zot, menm sa bann dimoun ki pe demann bann kestyon, zot ki zot annan, ki lide ki zot annan pour anmenn kot nou, pour nou travay avek. Konpran? E apre, mon annan en lot dimoun ki dir, demann sa de msye depi ler zot la, eski i annan en case ki zot in take care avek, ki'n ganny bon rezilta? Anyway, nou pa en lenstitisyon kot nou pe, en servis ki nou pe ofer la, non, pour le moman. Pour le moman, nou pe anmenn bann dimoun ki'n deza travay dan domenn, fer sa profesyon for, at the same time, come up with project, akoz parey nou dir ou, nou napa larzan, non. E ler nou fer meeting lo zarden zanfan laba, akoz nou napa en lofis, nou napa larzan. Ler nou fer bann forum, nou rod bann pti sponsor, bann keksoz koumsa. So, until nou ganny sa resours pour nou kapab set up something, nou kapab ofer servis. Me selman, parey mon pe dir, nou bann dimoun dan lasosyasyon in train, bann dimoun ki kapab donn en servis, zot in train, me selman pour le moman nou napa sa striktir pour nou donn en servis. E ankor en lot text, akoz zot ti pe travay, zot pa'n kapab, la zot pou kapab, oubyen, oswa si zot pou osi ouver bann servis prive, petet a lavenir, zot pou fer bann servis prive lo kote sosyal. E mon dir, hi Miss, demann sa de msye, si zot ganny en bidze finansyel avek gouvernman. Non, non, nou napa bidze. Nou pa, parey nou dir, nou endepandan, nou napa en afilyasyon pour nou ganny bidze. However, i annan en Council of Social Work. Nou, nou en lasosyasyon, nou napa nanryen pour regulate anything. Sa council i sipoze regulate profesyon. OK? Zot ki, si ou en social worker, ou bezwen anrezistre pour ou kapab practice. Ou pa kapab practice pour dir ou en social worker si ou pa'n anrezistre ek zot. So, sa en lot deba ki kekfwa bann dimoun lo council, ler zot vini, si zot en zour zot vin la, zot kapab eksplike. Me selman nou, nou annan pour fer devlopman profesyon li menm. OK. Pour adisyonn lo sa ki George in dir, petet pour eklersi bann dimoun ki pe ekout nou. Lasosyasyon, parey nou non i dir li menm li, SEBSWA, OK? Seychelles Empowerment Based Social Workers Association. Savedir nou lasosyasyon, nou'n deside pour nou empower bann social worker dan tou diferan sekter kot zot pe travay la, pour empower zot, pour fer zot santi ki zot pa santi zot bloke, pa santi zot powerless konmsi. Ou konpran? E sa empowerment i pou vin atraver zisteman, annou agrandi nou konesans lo sa field li menm li, annou reserse ki fason, ki bann meyer lapros pour nou, ki nou kapab adres problenm ki nou pe fer fas avek devan nou la. Ou konpran? Nou anvi fer li dan en fason, si ou le, en fason striktire konmsi. Evidans. Evidans ek resers. Egzakteman. Ou war? E servis ki dimoun pe demande deor, sa ki i pou vin apre, kekfwa, letan nou pou'n byen etabli. Me selman la nou target se pour anmenn bann social workers on board, fer zot santi pour dir nou annan en lavwa ki nou kapab vreman fer nou profesyon monte, devlop nou profesyon, pour zot pa santi zot dekouraze, burn out, akoz zot pe fer fas avek diferan lobstak dan travay. E private practice, pour le moman nou pa kapab fer private practice akoz council pankor koz lo la, sa bann keksoz. Pankor met an plas bann mekanizm pour nou kapab dir, mwan ouswa Steven nou kapab fer private practice. OK, i bezwen annan mekanizm ki ganny met la, striktir, standar, ki mannyer ou pou practice. Akoz, at the end of the day, nou kliyan, Bann dimoun ki nou travay avek, ki nou bezwen fer sir nou pe donn zot bon servis. Nenport ki pa kapab fer sa travay pour dir i en social worker. Apre, si sa kliyan i ariv en keksoz ek li, i napa en mekanizm pour sa dimoun ganny deal avek konman en social worker. Fodre tou sa la i ganny etabli avan pour nou kapab fer en bon travay parey. E mon annan en dimoun la ki dir, bonzour Barbara, Sesel in adopte plan ki zot pa'n kapab dekri drwa ki zot in donn zanfan, get kantite problenm ki nou ladan ozordi, sa ta NGO pa pou rezoud nanryen. Sa dapre enn bann dimoun ki'n text nou ozordi bomaten. Me zot santi ki zot en NGO ki kapab, si zot travay avek bann lorganizasyon konsernen, ki zot kapab fer diferans. E anfet, en lot, mon kapab dir bann lobstak ki bann travayer sosyal i fer fas avek konmela ki rann zot en pe pli pasiv. Eski zot santi sa osi en problenm pour adrese? Zot in koz lo striktir, byensir, ou antre travayer sosyal, ou fini travayer sosyal menm apre 20 an, san ni en pti grad, ou antre sosyal, ou fini sosyal menm. E osi lo kote saler, ou antre avek en pti saler, ou fini avek sa pti saler menm, ou pe lager, ou avek en milyon ka, napa nanryen ki pe, mon pa pe dir nou bezwen fer li pour larzan, me nou bezwen larzan pour nou viv. Avek sa sosyete kot nou ete konmela, en pti morso pa pou ed ou, pou bezwen kite dan sistenm ale, kite bann gro problenm deryer. Eski ou pe mazinen pour osi adres sa bann konsern avan e apre al get en pti pe pli profon? Well, enn nou bi se rode vreman akoz social worker pe kit profesyon. E premyerman, nou konnen zot in antre dan profesyon pa akoz larzan. Mon konnen tou dimoun i anvi ganny peye, me selman, si zot ti anvi larzan, mon krwar zot ti pou vin accountant, bann lezot. Mon krwar zot in antre dan profesyon pour en rezon. OK? Pour ed pei, pour devlop pei, pour sey deal ek sa bann problenm ki egziste. Me selman si nou napa bann dimoun parey, lekel ki pou deal ek sa bann keksoz? OK? E parey sa dimoun in dir, i pa pou trouv sa NGO pou fer nanryen. Me bann lespri parey osi ki pou fer nou pa fer nanryen. Si nou pe ganny bann lespri pozitiv, wi, nou kapab fer keksoz, nou en kominote, nou annan lafors, nou kapab fer keksoz. I think that's the way forward. Dan plas nou pe zis asize, nou pe dir, non, nou pa pou kapab fer nanryen. Apre dan 10 an, nou pou still pe dir nou pa pou kapab fer nanryen. Me what about nou dir, annou fer keksoz la, sa ki annan ide, i anvi kontribye, i vin devan, i dir, OK, mon pare pour ed zot ek sa. OK? E mon annan en lot dimoun ankor la ki'n text, ki'n call, i dir, eski lasosyasyon pe osi get dan posibilite pour, zot in koz empower bann social worker ki deza dan sistenm e ki zwenn lasosyasyon, pour donn zot petet bann kour avanse, akoz, parey zot pe dir, konmela, kominote in sanze, petet fason fer osi in sanze, bann ki'n la petet lontan ki pa'n benefisye avek bann kours, zot ankor dan bann vye mindset. Eski zot pe mazinen pour rod bann debousman pour bann travayer sosyal? Anyway, aktyelman, i annan debousman. Par egzanp, liniversite i annan en BSc dan social work, avek en BSc dan youth work and community work. I annan, me selman lafason pour ariv laba, i osi i en konsern. E nou selman nou pe mazin osi bann pti kour as well ki nou kapab ofer. OK? Me selman parey nou dir, finans, i en keksoz ki nou bezwen mazin lo la plis. Wi. OK? Me selman i annan debousman. Posibilite i la li. Me selman nou'n tro focus lo zis problenm, nou pa pe get posibilite ouswa loportinite. Ki prezan i anpes nou, nou lespri, ou a krwar i bloke dan zis problenm. OK. So, savedir zot santi annan bokou pozitivite Sesel ki pa pe ganny adrese. Me sa pti problenm ki annan, letan nou tou nou lo la, i prezan i blow out of proportion. Zot santi koumsa oubyen i annan menm kantite? Non, i parey ou pe dir la, ou konnen, souvandfwa i annan, ler ou dan sa sistenm li menm li, ou war keksoz diferaman avek dimoun ki an deor. Ou konpran? Akoz dimoun an deor, i pe get zis bann, pa pe war sentonm li, i pe war zis sa keksoz letan in blow up, parey ou dir. War, i pa pe war, be ou ki andan la, ou pe war sa sentonm, ou pe war kekfwa, ou kapab asize, esey idantifye ki lapros ou pou fer. Be zisteman, lapros prezan ki ou pou pran, i bezwen en lapros ki kordinen, ki pou kapab vreman anmenn sa diferans pour anmenn sa. E i pa en dimoun tousel ki pou fer sa. Ou bezwen met latet ansanm. E sa i enn nou lafors Sesel, nou kolektivite. Me selman nou pa servi li souvan. Nou servi li Zwe de Zil, ouswa letan i annan aktivite nasyonal. OK? Parey mwan mon toultan dir, letan i annan bann eleksyon, nou trouv tou bann parti ki egziste pe al kot tou lakaz. Me ler pour nou adres en problenm, nou fer en meeting dan sant kominoter. Nou kapab al kot tou lakaz a rod pwennvi bann lezot dimoun. OK, so fason fer kekfwa ki nou bezwen rekalkile ouswa refocus lo la. Letan ki zot in dan sistenm, si ou le, e zot ankor dan sistenm, zot ankor travayer sosyal, i annan, konmela dimoun i dir Sesel, nou annan en kominote, si ou le, ki pe degrade. Enn, bokou dimoun i blanm petet letan ti entrodwir pa bat zanfan konman enn nou root problem ki ozordi nou pe rekolte tou sa la. Dezyenm, nou annan en kominote ki materyalistik, tou dimoun i anvi annan, i anvi gro, napa personn ki anvi viv, mon pa pe dir nou tou nou anvi viv en pti lavi, me selman viv en lavi onnet, nou rod tou fason dezonnet pour nou ganny larzan. E vwala, sa i petet bann problenm ki nou dir zot pe koz bokou lo la. Ki zot santi? Eski vreman NCC avek zot sistenm pa bat zanfan oubyen donn zanfan zot drwa ki'n deranz nou sistenm, e osi lafason ki nou'n devlope, sel kou an gran, tou dimoun i anvi gannyen, tou dimoun i materyalistik, ki pe sa oubyen ki zot santi kwa ki'n deriv nou? Alright, tou dimoun i annan son perspektiv dan lavi. Napa enn ki byen, enn ki mal. Nou tou annan nou fason vwar keksoz. Me selman nou ki nou pe dir, annou konmans ekoute. Annou try to ekout tou dimoun ki zot annan pour dir. Me ki arive, nou tou, i annan group dimoun ki annan zot perspektiv, me selman zot anvi vin met dan ou lagorz. Me non, nou ekout tou dimoun. Si ou pou koz lo sa zafer bat zanfan, sa NCC, pa ki zafer. Annan dimoun pou dir ou sa ki'n anmenn sa dezord ki nou pe dir i annan. Be i pli konpleks ki sa. Eski sa vre ki'n anmenn sa dezord? Mwan, lo mon kote, mon pou dir kekfwa i napa sa ledikasyon avan. Pep pa'n ganny edike avan sa lalwa in ganny entrodwir. Mon pou dir ou sa. Me selman pou dir se sa ki'n anmenn dezord, fodre annan resers, fodre annan levidans pour nou dir sa ki pe arive. OK. Steven, ki ou panse ou? Mon krwar egzakteman sa ki George in dir, ou konnen, akoz sakenn i annan son persepsyon. Akoz parfwa nou kapab tir en konklizyon lo en keksoz akoz nou pe refer lo sa ki nou otour nou, swa leksperyans personnel oubyen otour nou, dimoun ki nou'n vwar. Ou konpran? Be pli konpleks ki sa. Sa i en lopinyon. Be pour ou kapab war vreman lekel lopinyon ki vreman et, nou bezwen fer resers ladan. Akey tou sa bann diferan lopinyon on board e fer resers, vreman nou a war kwa ki'n fer ki ozordi ki nou zanfan in ariv koumsa. Akoz bokou bann progranm ozordi ki nou'n vwar, i pa'n baze lo resers li. Baze lo asonpsyon ki nou gannyen deor. Ki apre ler nou dir pa marse, nou krwar, nou point finger, nou dir pa pe marse, me selman nou pa'n anmas levidans nou. Se sa nou pe met progranm an plas. E avan sa, ou'n koz lo extended families osi, ki lontan ti annan extended families, konmela ou ale ou pou zwenn en paran. Si zot annan an koup, wi, byen, me i annan bokou fwa kot bann paran osi tousel. Manman pe leve 4 er bomaten, 5 er bomaten, pe antre 7 er diswar. E dan sa letan, zanfan i zot tousel e tousala, dimoun i dir, pou dir, i bann platform pou fer zanfan derive, ou napa en paran kote ou. Sa paran i ti a kontan la, me i bezwen al travay pour li ganny en pti larzan pour anmennen. E sel fason se pour fer li koumsa. E ou pe koz lo striktir, sa osi pa bann striktir petet ki met devan gouvernman pour dir sa osi bann keksoz ki pe deriv nou sosyete ki nou bezwen adrese. I annan bann gap dan milye ki nou pa pe gete, nou pe plito gete kwa ki arive, kwa ki pa pe arive. So, sa i en pe bann keksoz kekfwa. Parey mon pe dir, bann dimoun vin devan. Konpran? Anmenn sa bann lide ki zot annan, nou, si zot anvi, nou en platform kot nou kapab fer sa bann keksoz ganny devlope. E mon annan en dimoun la ki dir, bonzour a tous, zis nou kritike san konnen ki sa bann social worker i travay vreman dir, nenport ler, swa zot ganny call, zot bezwen ale, apre osi, lot lanmen, zot lanmen i anmare. Mon krwar sa i enn bann kestyon ki zot bezwen petet adrese osi. Apre nou dir pouvwar, byen donn zot serten, pa laliberte, me selman donn zot sa valer, wi, sa pouvwar pour zot kapab fer zot travay endepandan. E apre i annan en lot ankor ki dir, nou paran, nou bezwen pli ouver ek nou zanfan, ek revolisyon lavi, nou bezwen trust paran ek zanfan, annou pran nou responsabilite, mon krwar sa osi i enn bann sizesyon ase enteresan ki pe ganny sorti. E en lot i dir, letan mon pe ekout sa de msye, mon konpran zot en lavwa pour bann travayer sosyal, nou pa pou ed bann dimoun akoz depi 2015, non, pa pou ed bann dimoun, akoz depi 2015, nanryen zot pa ankor fer. Si i annan problenm deor, dir zot okipe, Seselwa ava ed zot. Petet sa dimoun i persiste ki i annan problenm, me tout fason, i bann lopinyon varye ki dimoun i fer resorti. Si nou anvi al devan dan lavi, nou bezwen, parey mon dir, ekout tou lopinyon e assess sa ki nou krwar i bon, sa ki nou krwar pa bon. Me zot pe demann dimoun pour vin on board, pour nou terminen. Mon krwar letan ki lasosyasyon ki aprezan zot in menm zwenn prezidan, zot dir zot annan zot plan. Kwa ki zot ti a kontan akonpli, dizon, par 2020, lannen prosenn? Ki mon pou reganny zot, petet ankor reganny zot dan nou progranm. Well, parey nou dir, nou target pour le moman se bann zenn ki an konfli, ouswa ki pa pe lekol, bann keksoz koumsa. E nou anvi prezant serten proze pour nou kree ki mannyer nou kapab travay ek sa bann dimoun. Avan ki zot, parey nou kapab dir, ki zot al prizon. OK, wi, zot in fer fot, ki sosyete i dir fot, me selman nou bezwen rod en fason osi pour deal ek sa. Akoz, at the end of the day, zot zenn, zot adilt ki sipoze pe fer zot, donn zot, be the role model. Nou pa kapab zis blanm zot, anvoy tou keksoz lo zot. So, nou bezwen kree bann loportinite, bann kapasite ki zot annan pour nou gete ki mannyer nou kapab debout lo la, ed zot lo la. So, se sa en pti pe nou travay pour le moman. Steven, pour nou terminen, kwa ki ou ti ava kontan petet pas avek Sesel, lo zot lasosyasyon, ki petet mon ganny en pti pe plis persepsyon ki zot ti ava kontan bann travayer sosyal i vin bann travayer ki rekonnet, ki valorize. Apre nou dir valoriz valer travay dir, non, sa i nou tenm lo kote nasyonal, ki bann travayer sosyal ki valorize depi zot saler, depi zot travay, depi tou sa ki zot fer, pour kapab adres bann problenm sosyal de lasosyete, fer Sesel vin en kominote en pti pe pli anpe, nou kapab dir. Yeah. Anyway, mwan, senpleman, mon ava azoute ki lasosyasyon in konmans en keksoz la. Nou still work in progress, si ou pe gete. E mwan, mon ti a kontan profit sa lokazyon la pour mwan lans en lapel pour tou bann social workers e tou bann ki pe fer okenn travay ki relye avek social work. Nou pa pe koz zis sa ki dan servis, ki dan minister, me ki partou eparpiye, parey George in dir taler, dan bann lakonpannyen, partou i annan dimoun pe fer social work. OK? So, konmsi nou demann zot vin devan, vin zwenn nou. Akoz sa travay ki annan pour fer la, sa ki nou deza konmans fer la, i vreman tigin. Ou konpran? Me selman nou bezwen start somewhere. E nou bezwen dabor lasosyasyon i annan ase mendev, ase dimoun pour nou kapab arive deservi sa servis ki annan. Parey ou'n dir taler, dimoun deor pe demande pour dir, be, akantite problenm ki annan, zot depi 2015 zot in la. Wi. 2015 nou'n formen, parey mon'n dir taler, nou ti annan en dizenn nou, e pandan sa, mon kapab dir dan de lannen apre ki nou'n formen, nou'n touzour pe lans lapel nou, me nou'n war nou avek en pti group dimoun menm. Se la recently la ki nou'n konmans, si ou le, en pe plis manm ki'n vini. Be the more ki nou pou annan dimoun, the more ki nou pou kapab fer en travay pli efektiv, si ou le. Nou pou kapab tous lezot size, nou kapab sorti, ariv en moman kot nou santi, be la, juvenile, i annan ase keksoz ki nou'n fer, nou'n met an plas, nou kapab tous lezot size, ou'n nonm paran taler. Paran osi, i form parti dan nou progranm pour deal avek problenm sosyal. Problenm sosyal i tous tou dimoun li. E paran i enn, parey ou'n dir taler, paran ozordi pa parey paran 25 an pase. Sa kantite challenges ki paran i annan, parey ou'n dir, i annan ki pe fer de louvraz pour li kapab annan bouf son fanmir, son zanfan. So, i pa fasil. Most of the time, sanmenm sa ou war ozordi, i annan sa vreman konfli ant paran avek zanfan, akoz paran osi i annan bann keksoz ki pe vreman enpakte lo li. Be nou, nou pa war pour dir i annan, nou pe target zanfan, akoz nou santi zanfan napa sa sipor. En paran i adilt, i kapab debout, be en zanfan. Ou konpran? Si nou santi napa servis ki pe defann vreman sa ki zot ete, nou, nou anvi come in la. Me i pou ariv en letan kot si nou'n devlope, nou pou tous tou sa ki nou santi i form parti avek sa problenm ki pe arive. E paran i enn. So, give us time e vin devan, vin zwenn nou, nou a vin pli for. Tou dimoun i bizi pe taye, so. Annou slow down en pti kou. Slow down en pti kou, wi, wi. Annou obzerve. Annou obzerve, annou anmas lenformasyon. Apre, nou ava kapab adres bann keksoz. OK, alor, mon pou dir zot mersi pour vin avek nou ozordi bomaten dan nou topik konversasyon. E avan terminen, petet en pti kestyon mon ti a kontan partaz avek zot. Mwan osi mon'n etidye konman en social worker. Mon'n fer 3 an letid dan social worker, me mon dernyen lannen letan mon ti al fer bann work attachment, sa ki ti vin dan mon lasyet, mon ti dir, "Barbara, mon pa pare pour sa. Pa pour mwan," malgre ki mon ti kapab debrouye lo papye, me letan sitiasyon i vin devan ou koumsa, mon ti dir non. Pou tro bokou pour mwan, mon'n fini war i pou al gat mon lespri, sa bann problenm ki ti annan, ki ti pe vini. So, mon ti dir, mon pa pou kapab fer sa. Mon ti plito met akote, mon dir, sa pa pour mwan, mon pa pou kapab kontinyen ladan, so mon move dan en lot field. So la ou war ki problenm social worker i ladan li menm. Mon konnen. La ou konnen. Konmsi koze, I've been there. Alor, mersi ankor enn fwa, e pas en bon lazournen, bonn sans avek zot bann travay ki zot pe fer. E mon swete ki zot anmenn bokou kontribisyon pour adres bann konsern ki annan lo kote nasyonal. E annou koz ek bann dimoun, dir zot annou konmans koz pozitiv, senm keksoz pozitiv, e nou a ganny keksoz pozitiv. Mersi bokou ankor enn fwa. OK, thank you. Mersi. Vwala, mersi bokou pour ou ki'n avek nou ozordi dan topik konversasyon kot nou'n koz lo lasosyasyon pour bann travayer sosyal. Sa ti topik konversasyon pour ozordi.